Алтай аймаандағы Смирновка аал чазы чирде орныхча. Анаң ырах нимес кӧл пар. Пылтыр мында июль айда чир алтындағы суғ кӧдіріліп, чайыл сыххан. Кӱскӱде ол орындағы школа, олған садына читкен. Алтынзархы хутухтарға тол парған. Кӱскӱде школадағы чылығ пирчеткен трубалар прайзы суғ алтына кір парғаннар. Сағыбаан хыялны орындағы паза аймахтағы ӱлгӱлер хапчағай пӧгерге чапсынғаннар. Анаң анда комиссия хурғабыс. Пу Министерство природының. Анаң ол комиссия киліп, иди чоохтап пиргеннер. Канава хазарға кирек. Ол суғда ағыстырарға тіпче. И анаң пу пістің районның ікі трактор сыхханнар. Ол канаваларды хазып, ну, суғ ӧмес ах парысхан. Ниме парысхан. Син парысхан. Амды часхы пастал килгенде, чир чахсы ирібеен туста ол хазылған оймахтарны кӱребізерге маңнан халарға кирек. Уссанабыс андар маллар алай ба кізілер тӱс парарынаң хорғыстығ. Аны чабарға ӱнетін сай ағыл салғаннар. Ол тоғыстарны пӱӱнгі кӱнде Хызыл Чазы аал чӧбінің иргі техниказы итче. Амды ол мында нинҷе-де кӱн тоғынар. Пу оймахты хазар алнынҷа чир алтынаң сыхчатхан суғнаң аймах оңдайынаң кӱрескеннер. Шланг пусханнар пу чолзарындыр. Чолзарындыр шланг пусханнар, чол промывает чолларды, улицаны. Аны чаратпин, кізілер возмущаться стали, ниме итпин сыхханнар. Ну, ана яма хасханнар школа ибіре. Думали, ол яма же, может быть, ол суғ парызар, ах парызар. Но суғ ахпин сыххан. Ямалар хасылғаннар. Но шланг просто пустили андар, откачивали пу грунтовый суғларды. Смирновкада чир алтындағы суғ ідӧк Алтайскай орамадағы тӧрт тураа кірген, пол алтында турыбысхан. Мындағ кирек пастағызын 15 чыл мының алнында сығысхан. Пу син тус аразына аннаңар кізілер ундут таа салған полғаннар. Грунтовый суғлар дее кӧдірілче, потому что пістің 2004 чылда мындағ ох проблема полған аалда. Идӧк грунтовый суғлар кӧдірілгеннер. Но кӱскӱнге хайди-да ол суғлар позы одырыбысханнар, ирт парысхан. А пу чылда суғ синминче. Хайдағ даа полза, чир-чайаанның хылынызынаң ас полбассың. Аннаңар мындағ кирек хаҷан пазох сығыс килерін азынада пілерге сидік.